siswami niyifamily ningobani kamagameni? Igama lami ndimcebisa. Ubhuti yena? Sabelo Boy. Nisuka phi? Sisuka kwa7. Kwenzeka ntoni siswami le imenza uba nize apha eLondon ku-BCM TV? Okay, size apha ku-BCM TV ngenxa yesikhalazo sikaNonhlalonhle. Ndagcinisa umntana, ndifunyenwe i-postnatal depression. Ndamgcinisa umntana koNonhlalonhle, sihamba ikhoti. Umntana ke unikelwe kutatakhe kuba mna i-medical record kagqirha ingandivumeli uba ndigcine umntana. Nothi lo umntana? Nothi lona umntana. So ngumntana wokuqala. Umntana wokuqala uzaba na 3 ngo-August. Uzaba na 3 ngo-August. So sithela ngalo umntana wokuqala. If unocacisela abantu ilante i-depression lena nayo into enjani mhlawumbe ngexesha? Ndine-bipolar, i-bipolar mood disorder. Bathi ke i-bipolar esibhedlele zi-change of moods. Oh, usitshintshe nje i-moods. Okay. So ufunyenwe yilo lanto ndiye ndafunyanwa i-bipolar ne-postnatal depression zandihlasela zombini after ndibelekile. After ubelekile. Then kwenzeka ntoni ke ngoku after ubelekile malunga wena kunye nomntana? Ndagcinisa umntana koNonhlalonhle kuba ndiqonda no andikwazi umhandlisha, like uyalila kakhulu and ke infumene kakhulu le postnatal depression because besensiva ne-voices. Okay. And therefore imake siswa no nzomani zolantika elanti ke. Okay. Now elixesha uyogcinisa umntana koNonhlalonhle abantu bazobuza uba iphi family yakho iphi family yakulo tata? Umama mungumuntu oxhuzulayo, so bengazokwazi umgcina umntana. Okay. Kulo tata? Kulo tata nihlala nodwa. Ifamily yamayikho apha. Ngabantu abahlala eAlice, base-Alice. Oh, ifamily se-Alice. So elixesha usisi ke ngoku afumana le lanto i-letter le decision yobathatha umntana amse koNonhlalonhle, were you involved okanye? Ndandingayazi. Wangayazi. Kuthi uthatha umntana bengayazi siswami, kwenzeka ntoni for uba ithi yofika to unikezela umntana awukwazi uhandlisha umntana? You got two options because wenziwe nini noba yi-2. So kwenzeke ntoni for uba angayazi uthatha umntana? Bendingasena feelings zakhe tata, bengixabana naye, ibindimo boxabana naye bengaxabani nami because besiye endlini emntaneni namhlambile impahla, amshintsha amanapukeni amvase, qha ndim lo ingxaki bendingamfuni. With le disorder yakho, with zonke zanto nokugula okukwakho. Okay. Yes. Then kwenzeka ntoni ke mntana sekhaya uthatha umntana umsa koNonhlalonhle oba mabamthini bakhabe bemgcina, ndathi ndizamthatha xa ndi-right. So ndile ke hoyikhoti noDlamini uNonhlalonhle, ndaxela kumanti uba ndi-right ndingamnantsi ndingamkwazi umgcina umntana. Babe befuna i-medical record kugqirha, yabuya i-medical record isithi andikho fit for ukhulisa umntana. So uMantyi wamnikela kutatakhe uba makabe yi-responsibility katatakhe. So ke uNonhlalonhle kwathiwa uzayojonga kule ndawo sihlala kuyo, wathi uNonhlalonhle rhayi indawo enohlala umntana le injeni, sihlala eMagaleni tata. Siswami ukhona urha umsebenzi leyo. That was igama elisetyenziswa nguye. Nguye wathi rhayi indawo enohlala umntana le injeni. But bangapha abantwana abakhulele eMagaleni mhlawumbe xa uzibuza? Baninzi kwaba sihlala nabo pha eMagaleni, kukho abakhasa nokhasi. Yeah. Currently umntana uphi? Umntana use-King's Children's Home kwaTracy eChintsa. And ke ubethe uMantyi uNonhlalonhle makamane sithatha ayosibonisa umntana kabini evekini. uNonhlalonhle khange ayenze loo nto, uthi akho moto yosisa. And masithi omnye umuntu ofana nam siswami uzothi xa umntana ethathwa esiwa pha kulo children's home, i-home lena iyabenefita by ugcina abantwana, so ikhona imali abayibhatalwayo. And now uzama ukuthi with ezimali ezikhutshwayo zezi zenzo uNonhlalonhle uba xa kufikela xesha uba uyothatha umntana namntu ubumgcinisile bacingele le mali bisoloko isingena kwi-home ngoku bangafuni umrelisa umntana. So that's nawe ucingela hlobo? Bencinga olo hlobo nam tata. Okay. Khuluwa withulantika umntana ke ngoku uphaya and use home.
and kuthiwe i-judgment yayiphumile yathi wena gcina umntana xa uphinda ubuyela emthethweni uyokhalaza bathini bavuma bamnikela kum ne and ke ngoku unontlalontle makahambe ojonga le ndawo ke ndihlala kuyo mna tata wafika unontlalontle wafika ndihlala emagaleni efika nje emagaleni wafika wabona kwayindlela lesiphila ngayo phaa kula magali la magali ndihlala kuwo asusiwe amagali kwindawo bekuyo nekuba sisakwakhelwa sobekwa ye kwindawo temporary now usilapho kuloo temporary yamagali then ke nguphaa ke ngoku bafikile unontlalontle bafika bagxeka babona ke uburongo begali batsho bathi mandizame upeyinta ibe indawo eclean ndapeyinta ndazenze zoxeso but abonelanga zizonto ezo bandibuza into ezininzi iblender kwakho umntana omncinci izitovu ziphi yonke ininzi into abayifunayo yabo so bathi le ndawo ayikho right for umntana uba singamsusa kulaa ndawo akuyo for uzohlala apha emagaleni nawo ndibaxelele nobaninzi abantwana bakhulela kulaa magali yabo then ke nina nxa nisithi nenzela isafety yomntana nina namthanda umntanam kodlula mna umzali wakhe bendifuna nindinike umntanam azoba abeya kwelam icala ne-home lena ngeke imnike le support wena unomnikeza umzali and i-question lena xa bebuza neblender nentontoni yaqonda iblender sikhule thina singekho wayezonto ezo so bazama ukuthi abantwana bakhule kwi-homes ezingenazo iblender napha kumanayo iblender nabo understand so if bazoyibeka as iblender nezinye izinto yindlela or imeko umntana afuneka akhulele phansi kwayo I don't think yenza sense ibuyela thula suspicion yakho ke ngoku umkhulu wa ibuyela thula nto ubuyisuspecta or nisuspectayo ethi somebody ukhona umuntu obenefitayo ngalamntana uphakula home and now abanontlalontle baxolele uthatha umntana ohlala ehome umntana ohlala nabazali babo whether umntana abazali one of iparent iyagula bangaphi ilandira i-homes ilandira amakhaya wena mkhulu apha ufumanisa uba omnye umzali wade wasweleka bakho nikhona noba yi-2 now and awuswelekanga umama wakho aswelekanga utata it's just umama ebengekho fit at that time now ufit uthi uzolandika zeziphi ezinye izi-steps esiwami enazithatha xa niva le icazelo ibekwa nontlalontle uba anikho fithi ke ngoku for uba nigcine umntana ngenxa yemeko eniphila phantsi kwayo because mhlawumbi ubufithi imela kujongwa istability senu engqondweni mhlawumbi niyatshaya mhlawumbi niyasela mhlawumbi kuyaliwa phaa endlini uyatshaya siswa anditshayi endlu yodwa andizitshayi i-drugs i-drugs awusebenzisi andiseli notywala utywala awusebenzisi khulu uyatshaya nam nditshayi endlu qha ndisebenzisa i-drugs notywala nokusela and now ke ngoku xa ucinga inoba yintoni le kuthiwa awukho fit because ubufithi kaloku akujongwa only i-condition yakho abantwana abanikwa only abantu abanemali ndasenohlobo bajongana so kujongwa wena uba ungamprovide na uthando ngaba on the sober senses for uba ukwazi unika umntana uthando of which eyona nto inidwa ngumntana luthando more than njengalo sikwazile umkhulisa ngowesibini lona yabona indlela amhle ngayo atyebe ngalo umntana ndasenda and ibonisa laa nto uba ufithi ngokumntu asekhaya and now xa ubabonisa ke ngokuphaya ubabonisa uthetha nontlalo uthi nangu omnye endimkhulisileyo bayambona bayamncoma nobuhle bayambona bathi awukho fit bathi medical record le ithi mandingamnika umntana ngugqirha lo wam awunikwanga ke ngokuwena but umkhulisile lona umntana unikwe utata lona i-medical record katata ithini ke ngokuyona akana-medical record utata that's all understand enothi makangamkhulisa umntana wakhe but I think eyona nto part of yenye into ke enizise apha yileyo into uba kuba kulaa nto kubabukeli be-BCM TV nansi situation i-parents zikhona ziyang nangu umntana zimkhulisile uyambona indlela alandika atyebe ngayo indlela aphile ngayo kwalona umntana understand kamjike mjongisa apha ekhamereni siswami
ya nasena jongana indlela amhle ngayo kwalo umntana for uba kuthiwe umuntu okhulise umntana onjena unfit ikhapule ekhulise umntana omhlohlobo i-unfit for uba engalandeli. And mina senifuna ngoku lento yoba abantwana benu bakhule lapha phansi bakhule endaweni noba nilambe kangakanani noba niphuwa kangakanani na, but eyona nto the only thing enokwazi ubanika yona abantwana luthando labazali, you understand. And urhulumente ndizoyibekela hlobo because unontlalontle lo usebenzela urhulumente. Unontlalontle lona uthi anikho fit ngenxa yoba ningenayo iblender ningenazo izinto azifunayo efamini. So nize apha nizocela uncedo to abalandeli babukeli be-BCM TV oba i-situation elolu hlobo yenziwa kanjani na. And just ngubantu onontlalontle ngabaphi abantu uNosipho Dlamini ngokwa-1 Nosipho Dlamini phaa ekhaya leThemba. ekhaya leThemba. And it's a pity just oba ulandika social development, understand, une-spokesperson akazokwazi uthetha yena because mina liba siyaya phaa kuyo siyoyiva oba usisi lona uyibamba ngabuni because there's a lot of corruption. I'm not saying oba u-corrupt but yenza oba ucingele more of izinto ezenzekayo. There's a lot of corruption in South Africa. You don't know whether as the social workers they are benefiting by ukusa abantwana kwezo homes because i-home ayifumani imali xa ngikho bantwana. Enye into bebefuna agcinwe ngumntu kha siyivumeleyo into besithi bazamfunela i-foster parents asayivuma nikhona noba ithuba sikhona semthuba sithi uzawuhlala kwathu besizohlala kwathu 7 besizohlala kwathu so uyayibona lento le ihamba nemali lento lena. So the foster person uzonikwa imali obhatala and now bayayibona yonke lento lena ile mali ayikho right for nina noba isobabini cacile. And masithi ke ngoku niyamfumana umntana meaning ezanto ze-grants bawuphinda banisokolise ngayo ngenxa yabantu basokolisile nabo. Uyayibona loo nto leyo but ke nevertheless mnantso ke baphulaphuli be-BCM TV young couple and nam ngoyibona kwami ngabantu abadecent ngabantu yeka nje oba ke kuthiwa bahlala emagaleni nakuloo magali into ayi-permanent ngenxa yoba nilinde indlu yenu mos nalapho. So umntana will go to endlini right. Masithembe sisiwami uba nizolufumana uncedo to kubantu be-BCM TV and at least ke nani xa niyikhuphile leyo into. One thing ezokwenzeka enokwenzeka ke mntasekhaya yazi i-officials abantu bakarhulumente bayathanda ukuthi ngenxa yoba wawuthathile wabazisa kwi-BCM TV ndifuna nisirekodishele any movement eyenzekayo ngenxa yoba xa kuphumele video kuthiwe ezoba ne-abuse because ilandi i-public servants nayo leyo into uthi xa ulwela amalungelo akho kuthiwe ungathi uclever uzenza clever so mabakusokolise ngeento ezincinci. You understand? So I want you nizkhiphe on record anything enibonayo engathi ayikho right emveni uba nikhuphele because apha nizolwela umntana wenu and social development cannot oba anilandile anisokolise ngenxa yoba nilwela umntana wenu apha because i-court inikile. And I would love mna yazi if sinofumana just umuntu noba ligqwetha elophinda lo challenge ke ngoku lento yabo bese sinaligqwetha pha ecourt. So ndithe ndimfowunela ndimxelela ngalento kaNosipho Dlamini u-social worker ba akafuna usiku kumntana ufike waklasi igali lethu phayana wal-undermine wathi uligqwetha elilam no siyivalile icase inantsika seyisena la ndawo yamagqwetha asecourt kwa-legal aid kwa-legal aid uthi seyisile phaya seyivalile. So akaselogqwetha ofuna mpela no-aplayela kwakhona ke ngoku masithembe mani mhlawumbi ukhona umuntu onomnceda because kaloku xa kwi-judgment ethi utata womntana nantsi I think icase iphelile nyhani. Uyandasenza xa sithi utata ithe icourt nangutata womntana i-responsibility makuyojongwa i-condition katata zomntana so icase iphelile leyo. So masifumane elinye igqwetha or sizame elinye igqwetha kwapha legal aid sithi ke ngolaa judgment sasifumene khona ethi utata makayojonga indawo ahlala kuyo benjani na it was unfairly criticized
by ulandika unonhlalonhle, you understand? Yeah. So ngiyabawela wena mkhulu uba mhlambi sifumane just umuntu onokwazi umlwela in that way igqwetha eli, you understand? Enophinda liyithathe le case kwakhona because nani iwinile kuqala. Now ke ngoku ofuneka unonhlalonhle approve le into ke ngayithethayo uba xa sithi anikho fit nendawo ayikho right kufanele iprovele leyo yini. Masithembe ke siswami mhlambi usofumana into ozosincedisa kule yini. Masithi ke ngoku umuntu onomdla uncedisa onomdla for uba anganifumana njani umuntu and nifuhlala phi phakathi ka 7 hlala kwa 7 kwa 3374 NU7 esikho forum ngohlala endlini. Okay. 33 74 NU7 contact number 0633 222 iyangela intombi yakho 0633 yes 222 505 ngithumela la WhatsApp so that libhale kakuhle ne. Okay tutu wami ngasibulele man and siyayibona intombi yakho ihealthy, siyabona ilandika yonke into yakhe nimphethe kahle umntana. Masithemba uba as i-wishes zenu yoba ifamily noko noba imeko ithina yena mayikhulele phansi kwenu azizowish zizolandika zizofezekiseka. Kuba lo mntana uzawuthi ndikwazile umkhulisa lo kodwa yena ndikwazi umkhulisa ndicinga izinto ezinjalo. Lo mibuzo ndizayibuzwa ngulo mntana uba in the long run and umntana yena akanazo ezonto ezo uphilile nje kakuhle. Iwesiba samgqibelane nomntana ethu ndamsene 1 month pha ndaphinda ndambona xa ine 1 usuka ku 1 month yakutsho ku 1 year ndayombona ngosibe ibirthday yakhe ndacela umbona waphinda wazi sinoba ndimbone 5 times umntanam uzaba na 3 ngoAugust uyalila kandazi no right ke siswami masithembe izinto noko zohamba kakuhle. Nkosi